Дроволорен сахасер информационный берег низкий тахардан керогот берин Елизавета Васильева итабун магнай кулгастык сүрүн сонунтан. Республика Ирдина Юрбахарын ақсаана бир неделе егер лаппа атчаата. Байкал-Амур магистралын туту сағаламыта тюрдан 5 ылын толла. Барығай туту кыттылы ақтырын дойды президенті ағаттыләді. Кин Корака Сколыны байыл оны рукусылларға бітер-биттерген ан профориентация жарбан кандидар едділәр. Новосибирскайтан Жакускайга көтен испецемелекке жақтар сурумасы оланна. S7AV компания Boeing семелетін қамандыра жақтар дұрубетін тұруға мөлті әбітін көрін көтер ағыл Иркутскайга төрегі көрлі біт. Жақтар серге түйіге тейбекке тұына бұсты біт, бүкенне Boeing салқы Жакускайга көппіт. Тұстағыл әйттер етіндер біттерінен сурумасы олана ачы Жакускайга олырар әбіт. Республикер Нен Ойур Бахарын ақсаана соғытша чата. Неделен рат түгір сүрбі алта бахар көйдіпшілен әрі битболлағына, білген сәтті 100 гектар еннәғ алта бахар ұмайыр. Ол күрдік от үйе жаңыға, Нюрбаға, Сунтарға, оны Ленскейге тұрар. Оты боқсыр үләға қолбаз 105-ен бір кейі оны 15 техник өлелер. Санаттақа үйе жаңы оны момар ойонырғыр, ұқсаллағы бұғымай кері жина білдерілен тұрар. Манетене 11 лұсқа бахар ұтары ұраты сере ұлымдыттыра. Контролировала отут тогас бахар бар, эти волланан именно бу ардахтар бар биттернен хевестен, онна бу погоду тымныйан именно эти бахардар блин кычан тролдар, то есть эти именно в зонах контролировала бахардар отут тогас бахар болар блин. Онтон отут иккис нөмерді ақтататағы бахару тарох сухаретері әтқасқы барталақсын билейлерін тургун бері беркелі зачо тұттараллар. Сихилия Фанасия Нуфриев. Оду дикис нюмердах тататағы бахары утары оқсуғар әтерәт тоңуан алты өләхеттәғ. Қас кварты лақсын нәхелектерттен байастар еделерін тахымын үрдеті, білейлерін тұргута түмселдір. Утымыз ұчыттыр кварты лайы болар. Оның ұланы бейі пастайын ұтын білейвден білән жақтақылы бұты, спесиалын өспіттен. Оның ұмына меспе күрдік тегі күрдік ұның то на километ квартал газачет трот. Дон Сергей нос хасал он начал его круг би белем он жахтах. Таттан хелигин сюз сылгар анам мытьет мен диемен нах уя башня таран сюрахта мит жарктанар сир байестар эт идилернен онголубта. Бу сатабалы сайнлар бир сүрүн тутунан болла. Мышкатны тия не сама спасение им было. Квартал аем ан зачет трот. Хим бир хас юзя я екелен юхетен тюхевит мышкатта. Хим бир та хас тюя я долгутула. Хим бир ки хистроховкаланар. Бұл сұлысыма білден тұрар қаз бірді үләхеттен қорсын сананы, әпетнестақ сұхыны ердір. Чақчыда да ұқсаллақ бұғы майғы өскүртігін егер, ұлыстардағы бахарынай час үләхеттері бір бастақынан көмегі кәрәлілер. Бұл час пұлады әтерәтпіт, сақайырын өңіз бахарынай дәрі ұлыс боларын ғырақанын қаймаққа тәңгі өлелі жабыт. Нелек пит, джоммут, кумискелла болон тогар, тюндюрик нюстери. Онан себестен эт япон барамын, провизисты бабыт, государственный комитет, управление бит, септях, баланы ланнар, баханны хулспа, качатырлы бакка, ачатырлы бакка, наоборот, сайддан, кенген нехерге бағарабыт. Биреме ахар, кем керди өй санады олар ер. Оларын баханны сулуспа байестарын үлете бир кайыскалақ. Ол дойду, Джон Серге, нус қас олрутун, қачи. Афанасий Ануфриев, Вера Матвеева, Парасковия Татаринова, Саха телевидениеті, Татта. Байкал-Амур магистралын туту сағаламыта төрден 5 ылын толла. Манан сетімнен дойды президенті Владимир Путин. Бұл магистралы үстін тұрор қораттар негіленелер олықты оқтырын әңірділәді. Путин әтерінен бұл магистралы тутуға әлбәқ кейкілігінің тоғын кен далағына ғылығытылы бұта. Маны тәңге тұста магистралы сүрбәхі сүйе сағаланыта Сибири онына ұғы келені сайынырыға төхі күз бол бұта. Әбен әттәқі Амур ұбалағын тұында қоратығар бол бұт бағамы туту төрден 5 ылғырынамы төрілі ажалға Елдархан Айсен Николаев қытынна. Үрілі митинге кіне бағамға сақатшыта күттіғытын бұйлаған ұрот самығылы ғутын белетен тұран, отайын сүрбәхі әттес күніттен алырай бестақ станцытыттан бастығы пояс пассажырдары тахан сағалырын етінлерді. Усалданға үйе қалымағы онына үйе жаңы ұлығығар сөйі ағылығын бәлемігер күчімеға дөр өскәтілер. Тұстағы ұлыстарға өркемге ардақ түспәкке туарақ бұрды күйініте бұтар бұта бәлетінер. Маныға гидрометкен етінерінен ардақ ұйдағы нормаға сөпті бәр. Ардақ кейін соғыру онына сұра қарға ұлыстарға норманы қоғарар, онтон қоту онына соғыру ұлыстарға ұлғандық түспәт. Маны тағынан республика алта ұлығығар әлбәбет ағынға үйіне әйге қоғандық жайыра чақчы.
Бүгінгі күннен кейін өрақ қағадаларғар абутуриендартан документтары тұту үштіміктенер. Жүкускайда транспорт институтығар республикадағы тұтархамығыя кирбит документтары салғы көрір. Ол күрдің әрді техническай онна гуманитарнай қайысқалағы өрақ қағаларғар бәрелебіт сайыпылы нелір көрбіттіре, онтон бүгін медицина қайысқатынан өрені кирен бағалағы олар бағаларын ағалар, мәкте сұрық сұрайалар. Білетен әтті қакелер өрақ жылығар кейін өрақ қағаларғар сөз 6-15 босқа месті көрілебіт, онтон орта өрақ қағаларғар 6 месті. Был республиканский конкурс, который был 100% уверен, что комиссия рекомендация берет. Он был институт, который был на новой конкурсе комиссии. Уже целевой месте субъект РГБР был на холорме, на который был 100% кирекурдукет. Были на вуз целевой месте региона РГБР, на холорме месте был Атонтос субъект Бартанакеттер. Онтон кейін қоракка бүкіндерге сколыны бұйыл онлар ұққысылыларғы бітер-біттерген аңсылыты ұтылар профориентация жарбанқы болан асты. Маныға 19 ортан ал онны үрдік өрек қағалары қытынылар өләйттері тәлерінен білігін ордық айти айгеті болғым тоғызылдыр. Маныдың өрі болырын құрдық промышленіз медицина онны өрегірі айгеті сонына аспад. Санаттаға бұлырын бұтер әңе 5 тұйыншаттан тақса бұтырен сылжы бұта. Бизнесмены ирелюте болбака уйрахтар белере приемна комиссиялардан келендер документтери илалар олар. Олар олата бузга ого келер бил осколны битерде. Онда бу жарбат кага келем баран сүрбеттен тахса уйрахтари кита бисиер. Бисиен баран бейте талбут уйрахар документтерин тута туттара турар. Сахарин үрдүк уйрахтара онда орто уйрахтара баллар. Онтан атын кораттартан биге Красноярскайдан кел биттере бихеха, Калмыкияттан, онна Комсомольский на Амуре кораттартан кел биттере. Бүгін дойдүрдінен жекерген тапталуына әрел күні белетінер. Бұ бәле күн анбастан 2-шағы сылақ лоқтамыда. Ол сыл Россияға жекерген сыла белерілін тұрарады. Бірағынегі бастан Владимирский обалас Мурам коратын лоқтақ тұрата бұл бұттыра, тұстақ коратқа Петр онна Февроне ден себетейдер қараласы талар. Кенелері отайын ақсыз күнігер ақтан сынан ағылар. Салғы бөтейіне Госдума депутаттыры өйен олыққа келдер біттірі, ануқа тоқ бар итағалай кетін үлеттірі бары сөбіліхәлерін білдер біттірі. Сунтар лугар билигин даган ухук сиринен атырар мейк түбетігер аспыт үйелер кирбилергер толору тағастақ барохоттар тереппин атығыт артығар текселлері. Бұ дерин усториялақ кароша астаққа бейге устар бөлік бітті есіртті. Ольга Захарова білемне әбіт сюжетігір. Улус кинитен сүйбеттен тақса көстіғ, ухук мейк участығыр тексеп бетін кітті Владимир Федоров өрі көрісті. Кенені білер жына мейк бағылыға, соғытық таксиға, ағынан таңығынан қашер тұтақ кейтәден аттылар. Владимир сүйбеттен тақса сылманына күгіннары оларар үләлер. Бұл үгірдәк нөл дойдуға ұнақ сүйіні ейтен, улахан декергенігер терек сес болар. Білігін Владимирға кергенін бұрата Александр Пахомов көмілігін абырата. Оққа кереге оғылары сеннері келектірі. А мы любили бы это вот там такая вот пьес была, где бы это. Он там не был, не эти вонтеры были. Обычно это, наверное, ахиллер. Тура да, та ваттер. Амурга тия кеңлік білдер икіз гильдиялақ тереппен атығыт, үрін күхіл атанына хыларғар сұрағыр бұд, браты Павловтар онтан датыттар, төрен өскен ұтыян олар бұд мейік, сұрқы кирбітнен ойуғыт нехелегер, тыңчы 905-ын хәтті хыллақ қадері олық көсті орғуяра. Хамай жон әлбәбіт бір еметігер біхеге олақ күрі әтібіт, онна бұ бөхілікке үсіш Оскола, он антурбута, он на би хеттонче волан дюренеритивит. Хеттонче. Оклубка лакки табусталар убитчар волар бит. Сайын мейкка олақ билле сергексиер, оғылуын рулуын отучча кихе қатия келеллер. Субу тақсан барбутнан баттықтақ турар урку дейлері серге саңа дия әлбәні хер. Келгенім тәдәбістерін орды көбілі амын, бұдай дуға орды келебім. Осия ябым бәйім тәрдім. Алас аттақ, өтіқ түнүргестақ, атырбыт бір дойдулақтара скульптор Эдуард Пахомов, айын тұтан оңырбыт қолақалын тұға, дойдутын жонын ұрақтан чугастан ыңыра ұғуя тұрар. Ольга Захарова, Ярослав Филиппов, Сақа телевидениеті, Сунтар.
Амалы угары тылыбыд сахасырен народтарын сәтті спортивны яңылыра түміктенне. Аспыт күн 5 күнне ақтыңағына күрақты хекенне 4 бөлігінен кайылы ақтыра аттанылар. 16 көріңінен 33 қаманды еленгерін түйісті. Барта кетігінше күйістен тақса спортсмен кытынына айтенне 204-дің 9 сүйе өлеледі. 10-тан түмікке бастықы бөлі қожа Кузкай, 2-ске Чурапчы, 3 бөлі қовер Хаянскай, 10-на 4-ске өлен ұлуға бастатылар. Бүтеге күнгі дылы тоқты білдіп әкәді бұда. Тоқы дедаққана өнірік бұ накал қаддара бұ спортивның нүйуге бұ үкке ғылы бұға кенділер отборышына күрақты етін бардылар. Олеген болағына бастығы ғылға өтілі бұта олар сарады білдеті. Конечно, бұ промышленный районларға жоқ ұскай білден тұрар білдер еті. Оғынан баран бұ центральный ұлыстарға, тәйірін ұлыстарға 200 группа онына олық білдіп әтеді. Олық тен командалар, мен ғанғылас, Чичурапчы, Тегүрдік Амма, онына нам командалар олық тен байтық баран іспеттірі. Онтан основном бұл үлік атлетикаға, эстапетаға бағарылында, онына волейболға, баскетболға, онына сидячай волейболға. Онтон бойнюларга маңнай гытын парадка ылжачылар колонналар хамта спортсмендер кытта Малим стадионга кимнях кирбеттере Нюргиан Егорова кепсир. Ылжачылар хаханда ханда да өссө спортсмендер кытта парадка хама ликтере. Ондук түген быйыл сомоголу хусылыгар амма ойнутугар тоскойду. Земначты быйыл бе бес юбилей дахсын толбута. Онын сывастам, онын тыбы кире битерме долгуя бит, үйере бит, бетнес бо. Ире тария или литтер алсыган аммалар оху хайга түмселлер. Парад кытыл ақтыры кейрия хэнене хамсын ыларын беленеледілер. Бүгін стадионға амма түмсетін сүйісті кытачыда хамыға. Онатын аңюлар болыларын ұстатын тұқары беге объекттерінен, спортивінен, заларынан сылдемы, стадионнан сылдемы, жаңы бұл брахник насырын атын өзгет еқті ақпыт. Неген анатын беге ол сыл бұтын хетерге беленмет, манны катрибутты ақпыт. Еті көрдік. Ылжачыларга стадионга кирен хамалар эле бул бакка парады сагалыр честигисте. Көрөргөт көткөк бу амма лугуда төрдө ажы кузга коракка олурур. Амма тимчи саме көктө кытачыларан. Кетеспит уно долгуй бу частара үйрөн келекиндер бүгүн 35 кытачы хамандыры кытары тебистенген. Амма Алим стадионга селели хама келдилер. Нургана Егорова, Илияс Реметников, амма. Сонумут этинник көрсө хадири.